FM News. Lokal. Idol Dennis, come in. For the second time around, gunod manen iti barangay nutrition matcha sa Lawaga City, kasa cleanest and safest barangay iti syudad iti Lawaga. Iti kanplepas ko na nga kami big awards iti national daw inawaten iti barangay 23 datoy awards da kas champion iti search on cleanest, greenest, safest barangay and both barangay and eco-waste management can win a tie for the best material recovery facility. Idol Bernard, iti 2023 champion da, iti 2024 champion da manen, sa so back to back datoy kagunod da iti corona kasa cleanest and greenest sa barangay, model barangay iti entero syudad iti Lawag. 75,000 pesos Idol Bernard iti inawat da nga premyo iti cleanest sa barangay, idinto nga 25,000 punishment for best material recovery facility iti barangay 23. All in all, 100,000 pesos iti naawat da nga premyo manipod iti Lawag City government. Kuna ni Chairman J. Ramos iti premyo ngayon da naawat kat akser di manen kasi pang paduras pa iti programa iti Clean and Green program da iti bukod damit barangay. Madlawan nga pagsarik mo pa lang iti barangay 23 iti Bintaro adon dagitay signage Idol Bernard pangipelang iti panang tagibet ni Lawlaw nga isparupa iti barangay 23 San Matcha sa Lawaga City. Kamurnaan nga naipasipsip ka na kwata iti waste segregation abagan iti pahilasin na iti namubulok hindi namubulok nga kas basura intunggal paktenan iti kada barangay. Taka na challenge ko na ni Kapitan Ramos ta adda ito patla sityo iti barangay 23 nga medyo kadayo ket maintain dala Idol Bernard kada to yung corona kasi sana barangay iti entero asyurat iti Lawag iti agdama ket tuloy-tuloy iti panapaspasyan iti barangay officials at iti sektor dapat palain kada to panakidulin iti basura at segregation na paliklikan iti panakadaan iti lugar da amo to yung Idol Bernard dato irrigation canal iti likodan iti grass market talaga challenge sa kwada intunggal bagbagyo ato nagitay mayan anod nga basura plastic bottles game na maintain barangay nga nangdaldalos babayan metlayan suportar iti umili ke barangay iti barangay 23 iti syudad iti Lawag. Once again po Kapitan J. Ramos kini barangay iti barangay 23 nga ayan iti Kampuan. Congratulations kada to panaka maintain ti corona kasta cleanest and greenest barangay itintero nga syudad ti Lawag. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.